Grabe na sisiho. Pero diri burod, kuwaon ta. Burod, mga padi, ho. Oh, burod. Oh. Tapok ta, ah. Yun. Good morning, mga padi. Good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita, mga padi. Yadi ngani, mga padi, nagpadano na kita sa mga padihon ta para magbaba san sakayan. Siyempre, didi, mga padi, yadi nakadaig didi an sakayan ta sa rampahan. Nan yadi ngani, mga padi, ho, nagdara na kita sin bubo trap. Mga reserba yun, mga padi, na bubo trap. Para pag sakali na an mga bubo trap ta magisiho na, malapduko na, mayo nan mga pangsalyo ta, mga padi. Kaya pirmi kita may reserba na bubo trap. Kay an mga sasalyuan ta sini, mga padi, na bubo trap, dadarahon ta naman pagilid para buladon. Yadi na ngani, mga padi, ho, mapaandar na kita san makina. Sira lamang one click. Ay, salamat, mga padi, kay one click man. So yun, mga padi, nakatindog lang kita minor-minor dahil ngani hubason, hababaon an dagat, mga padi. Yun, yadi na kita sa lawod, mga padi, mga madi. Yan, in-ready ko na an kawit, mga padi. Yun an kawit ko, mga padi, an gubatson, 5 kilos sa tingga. Yadto ngani, mga padi, inariya ko na. An mapagal ngani sini, mga padi, inakawit ko, pag-ariya ko, kun natamaan an kibot, basta kay paknit. Yun, tinamaan na, mga padi. Sapin para diri malanit sa kamot. Yun, shout out, mga padi, mga madi. Upodi naman ako niyo kay riparuhon ta an mga panulod san bubo trap ta. Badi lamang daghan an sulod, kaya daw awat-awat kita wara pakasiraw, mga padi. Yan, pumiro ta na batak, mga padi. Siyempre, sira lamang daghan an sulod para makabakal kita bugas, makalibre sa pangsuda. Yan, an mga padihon ta didto, makalibre man sa pangsuda na naghurulataw. Mga padi, o, tinamaan na, ho. Ini palang, mga padi, na bubo trap ta, wara lang ini palutaw. An palatandaan ta sini, mga bulod, nan harlangkaw na lubi, nan harlangkaw na mga punong kahoy. Kaya, mga padi, ayaw niyo pag-urutudan mga kahoy, ha. Talinga, sabit nato didi sa duros san kawayan. Sa pinakaduros ini, mga padi, ho. Yadi sulod, mga padi, ho. O, kasag, kasag, mga lawihan. Maluya an panulod, mga padi, pero sigurado na an pangsuda ta sini. Yun, mga padi, mayad kay diri burod, kaya makukuha nato. Yan, mga padi, lawihan, tiaw. Yadto, mga padi, mga madi, pumiro yadto na batak, ini pangduwa, riparuhon ta kun may sulod man ini pangduwa na batak. Mga lawihan, kasag, mga padi, o. O, daghan an kasag. Yadi an mga sulod, mga padi, ho. Ini palang na lugar nato, mga padi, yadi kita sa tungod san Barangay Namo, Bulan, Sorsogon. Yan, yun man na sa likodan nato, mga padi, ho. Yun man an Ticao Island. Yan, yun an Ticao. Yan, yadto an Magallanes. Magallanes, Sorsogon. Di, mga padi, ho. Diri ini burod ko, mga padi, kuwaon ta. May mga sisini ini, mga padi, ho. O. O. Grabe na sisiho. Pero diri burod, kuwaon ta. Ini, mga padi, ho. Burod, o. Pagka burod, itapok ta. Ini. Nakasuksok. O. Burod, mga padi, ho. Dako-dako an tiyan. Itapok ta. O, burod. Pagka burod, tapok tulos. Apa? Burod. Tapok. Burod, mga padi, ho. O, burod. O. Tapok ta. Sulay bagyo. Masiramon ini isda na inuhubaan. Kuwaon ta. Mao yadto an iningaranan didi, mga padi, sa Bulan, Sorsogon, sin Sulay Bagyo. Ini, mga padi, asirawon ta niyan, mga padi, nasa 15 na lang na bubo trap kay nagkawararan iba san mga bagyo. May mga burod pa na kasag, mga padi, o. O. Grabe naman an burod na kasag, mga padi. Palibasa tagpinit na. So, yun, mga padi, nasiraw ta na intiro an bubo trap ta, an 15 piraso na bubo trap. Diri ko na napaimod sa iyo an iba na video, mga padi. Pero sigurado na an pangbugas ta nan pangsuda. So, hanggang didi lang an sa ako video, mga padi. Pa-follow naman, mga padi, pa-like and share. Yun lamang, mga padi, salamatonon.